Чук уйген тватым жүнже, республика тюременже, халық бірлігін күдіне халалыза митинг-концерт иртіне. Палы болымашу башқарда бұрынаган пелік пенетла шын худшынна. Эмерзентар шыыты халық шын зембе тусыла бір-бірне пулышца онлан запурын мақынық начаваш шынны. Халық бірлігін күне вара тепір хучен шак тусылға жерплетме, адаландарыма май барай. Савынышла уява бұғынны зене малданақ чаваш республикин пушлығы Михаил Игнасев ошан саламлары. Шак уяв пирін халық бірлігіне, талан чыржыва юратныне, онын хывачбе адаланывы жын пәдембек томахадырыне сынарлад. Севе шандалықта шубашкар хулынжы бұрнаганзыне хоратмары. Пурде хавасыға молдойымба уява хучынжыш. Хашабризем чемьебе пролегильне, теплизем тусюдаш зембе, е эшкеш зембе щитня уяв митингне. Пухан на зенича он бегех, шубашкар холопушлых Евгений Кадышев, Россия Федерация им подшалых думин депутат зем, Николай Малов, Леонид Черкесов, тогда терля партии пайдаш зем салам ларыш. Уяв равара еланки бегех Юра Даша савандарже, пулдарулу хушканизем халага хавастыка молдуем парнилерыш.